Эпир Ӗпхӳ хулин урамӗнче. Эпир студентсен пурнӑҫӗ ҫинчен паян ыйтса пӗлесшӗн. Аван-и, хӗрсем? Сирӗнпе паллашма юрать-и? Юрать. Эсир мӗн ятлӑ пулатӑр? Эпӗ Лиза ятлӑ. Эпӗ Таня ятлӑ. Лиза, эсир ӑҫта вӗренетӗр? Эпӗ кунта инҫех мар институт пур. Педагогика институтӗнче. Мӗнле факультет? Эпӗ технологи институтӗнче вӗренеп специальность финансовый кредит. А эсир хӑш ялтан килнӗ хӑвӑр? Эпӗ килнӗ Хушӑлка ялӗнчен, Пишпӳлек районӗнчен. Эпӗ Ӗпхӳрен. Пушӑ вӑхӑтсене эсир мӗнле ирттеретӗр? Вырсарни кунсенче, ахаль кунсенче? Ахаль кунсенче вӑхӑт капла сахал ӗнтӗ, вӗренӳ пӗтӗмпе илет. Ӳкереп тата кунти чӑваш шкулне ҫӳретӗп. Чӑваш шкулне эсир хӑҫан ҫӳретӗр? Нумай пулать-и? Чӑваш шкулне эпӗ пӗрремӗш курсранах ҫӳреп кунта. Сирӗн ялсем чӑваш шкулӗнче тӗл пулатӑр эсир пӗр-пӗрне? Ҫӳреҫҫӗ-и сирӗн ялсем? Капла ҫӳреҫҫӗ, ну, паян курманччӗ. Стипенди мӗн чухлӗ илетӗр? Ҫитет-и вӑл сире? Миҫе куна ҫитет? Стипенди ҫитмесен те хуть те миҫе пӗлмеп. Стипенди сахал, сахалрах ӗнтӗ. Нумайрах парсанччӗ пулсан та. Сахал пулсан та ҫапла та вӑхӑтӗнче парса пыраҫҫӗ. Да, ҫапах та вӑхӑтӗнче параҫҫӗ. Аван-и. Сирӗнпе паллашма юрать-и? Юрать. Эпӗ Денис Васильевич Кондратьев. Денис, эсир ӑҫта вӗренетӗр? Эпӗ педагогика институтӗнче пиллӗкмӗш курсра физмат факультетӗнче вӗренетӗп. Эсир пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттеркелетӗр? Вырсарни кунсенче, ахаль кунсенче каласа параймастӑр кӑштах. Вырсарни кун эпӗ чӑваш шкулне ҫӳретӗп. Эп кунта ӗҫлеп. Эсир тата ӗҫлетӗр кунта. Кам пулса ӗҫлетӗр калаймастӑр-и? Эпӗ кунта учитель информатики пулса ӗҫлетӗп. Вырсарни кун ачасене вӗрентетӗп. Ачасем йышлӑн ҫӳреҫҫӗ кунта? Ҫӳреҫҫӗ. Ман уроксене чылаях, чылаях, чылай ача ҫӳрет. Килӗре мӗнле ҫӳретӗр? Час-час килсе ҫӳретӗр? Уйӑхне пӗрре. Эпӗ кунта ӗҫлеп тата институтра хамӑрӑн патра ӗҫлесе тӑратӑп. Ҫавӑнпа та вӑхӑт ман ҫук кайса ҫӳреме. Пулсан кунта килкелесе каятӑр. Кунта ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа та килсе тӑрап кашни эрнере, вырсарникун. Вӗренмешкӗн мӗнлерех йывӑр, ҫӑмӑлрах-и, ҫӑмӑлланчӗ-и-ха? Пӗлмеп, ну, маншӑн ҫӑмӑл. Ӑҫта пулсан та ҫӳретӗр-и канмашкӑн? Канма кинона, ытти кунсенче эпӗ ташӑ кружокне ҫӳретӗп, бальный ташӑ кружокне. Эпӗ тата ыйтса пӗлесшӗнччӗ сиртен, Денис. Сирӗн институтра, пединститутра стипенди мӗнле тӳлесе пыраҫҫӗ? Вӑхӑтлӑ стипенди мӗн чухлӗ нумай, сахал ҫитет-и вӑл сире? Стипенди енчен стипендие вӑхӑтлӑ парса тӑраҫҫӗ. Анчах ну, сахал ҫӑраллӑ тенкӗ самый нумай капла. А кӑҫалтан эпӗ правитель Башкортостан правительствин стипендиачӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та нумайрах тӳлеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Сире ҫитет-и Укҫа никама та ҫит. А тебе они килтен пулӑшаҫҫӗ пулас? Пурне те пулӑшаҫҫӗ мана та. Аван, сирӗнпе паллашма юрать-и? Юрать. Света Патраевна. Владислав. Света, эсир ӑҫта вӗренетӗр? Эп университетра. Мӗнле факультетра? Химический факультет. Эсир ӑҫта вӗренетӗр, Влад? Эп аграри университетӗнче вӗренеп. Электрофак. Эпӗ сиртен ыйтса пӗлесшӗнччӗ, студентсен пурнӑҫӗ ҫинчен пушӑ вӑхӑтсене мӗнле ирттеретӗр эсир? Вырсарни кунсенче ӑҫта ҫӳретӗр? Вырсарни кунра чӑваш халӑх шкулне ҫӳретпӗр. Тата мӗнле ҫӗрсене, киносене, библиотекӑсенче, музейсене ҫӳрекелетӗр-и? Кино, театр, цирк, ну, ҫӳрекелетпӗр. Ентешсен Телепередачине эсӗр телевизорпа пӑхкалатӑр-и? Пӑхатпӑр. Вӑл яланах тухса пырать. Вӑл программа эсӗр мӗн сӗнесшӗн, сӑмахран? Ну, нумайрах ҫамрӑксен пурнӑҫӗ пирки, ҫамрӑксем мӗн туса пурӑнни ҫинчен, ну, чӑвашсен йӑли-йӗркисем пирки, ташу, юрри, юррисем пирки нумайрах курасшӑн. Айсӑр хӑвӑрттӑн пулатӑр. Эпӗ Аургазӑ тӑрӑхӗнчи Наумьел ялӗнчен. Кунта вӗренетӗп. Ӑҫта вӗренетӗр? Университетра вӗренетӗп, хими факультетӗнче. Вӗренсе тухсан учитель пулатӑп. Унтан тата завода инженер-технолог пулса кайма пултаратӑп. Вӗренме йывӑр мар-и? Вӗренме мӗн пур ҫӗрте те йывӑр, но халь хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Сирӗн хӑвӑрӑн мӗнле ҫӑмӑл-и? Вӗренсе пулать, тӑрӑшсассӑн вӗренсе пулать. Чӑваш ачисем ҫӳрекелеҫҫӗ, вӗренме кӗркелеҫҫӗ сирӗн университета? Чӑвашсем пурӑн. Манпа пӗрле пӗр группӑрах вӗренет. Килесӗр час-час ҫӳрекелетӗр-и, мӗнле ҫӳретӗр? Йывӑр-и ҫӳремешкӗн? Билет хакласын тесерен аякра пурӑнатӑр? Ну, киле яла мӗнле уйӑхне пӗрре ҫӳретпӗр, таврӑнса ҫӳретпӗр.